Цымыдисаг цауы тыххӕй абон у велоспорты райгуырӕн бон. 35 майы 1758 азы Парижмӕ хӕстӕг горӕт Сен-Клуйы сарӕзтой фыццаг дугъ велосипедтыл. Дыууӕ цалхон ӕфсӕйнаг бӕхыл сӕ хъуыд 2000 километры ӕрыздухын. Фӕуӕлахиз дзы Английы цӕрӕг. Уӕвгӕ, велосипедтӕ сӕхӕдӕг дӕр уыдысты алыхуызон асӕй ӕмӕ хуызӕй. Дымсгӕ цӕлхыты дугмӕ ма хъуыдис 15 азы, фӕлӕ дугътӕ афтӕ тынг фӕцыдысты Францийы цӕрджыты зӕрдӕмӕ, ӕмӕ сӕ тыхтӕ фӕлварын райдыдтой алы аз дӕр. Фӕстӕдӕр велосипедтыл тезгъо кӕныныл фӕцалх сты сылгоймӕгтӕ дӕр. Велоспорты фыццаг дунеон рекорд сӕвӕрдтой 1775 азы. Уӕрӕсейы та ахӕм дугъ фыццаг хатт сарӕзтой Мӕскуыйы ипподромы 24 июлы 1783 азы. Уӕдӕй нырмӕ рацыд 100 азӕй фылдӕр. Велоспорт апарахат ӕгас дунейыл. Спортсментӕ та адих сты хӕдахуыр ӕмӕ дӕснытыл. Ӕппӕты хъуыстгонддӕр дугъыл дунейы нымад у Тур де Франс. Фыццаг хатт ацыд 1903 азы. Ӕнӕниз цардыуагыл хӕст чи у, уыдонӕн велоспорт у спорты цымыдисаг хуыз. Экологон ӕгъдауӕй та уӕдӕ ацы транспортӕн ӕмбал уӕвгӕ дӕр нӕй.